It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. I've been paid. Dwi wedi cael yn nhalu. Dwi wedi cael yn nhalu. Dwi wedi cael yn nhalu. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. There There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Was the man killed? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw? Be 'di Llydaw a lle ma' Llydaw?